Я готов пойти на вывод российских войск с чеченской территории. А потом прекратить эту войну бессмысленную. Дуккха а ду нохчашна эсехь диса язделларг. Дицлур доцчех ду, президент веар шена сийлалле а дуьллуш, аса нохчийн зударшна совгӀат дина, вийна Масхадов аьлла, дуьненан юкъарчу зударийн дийнахь Оьрсийчоьнан Нохчийчуьрчу куьйгалхочо кхоьссина дозалла. Масех урхалхо лаьттира Нохчийчохь, цо ша-шех йозуш йоцу пачхьалкх кхайкхина шерашкахь. Масех вара президент хоржучу шина харжамашкахь дарж къовлуш. Масхадов Аслан массо а президенташлахь адамаллица, нахаца ийна хиларца къаьсташ вара олу дукхачара. Цуьнан пресс-секретарь, тӀаьхьо Москвахь векал Ӏийна ву тахана Парижехь вехаш историк, доктор Вачагаев Майрбек. Цунна хетарехь, дог кӀеда вара Масхадов бохург данне а дац, и буьйра куьйгалхо вара бохург санна. Лазамашлахь биц ца толлург бу нохчашна Масхадов Аслан шен цӀахь лаьтте верзина вацар, Кремло гергарнаш кош-барзах бахар. Страсбургерчу Европан адамийн бакъонийн кхело бинчу сацамо элира, харц ю Оьрсийчоь Масхадов гергарчаьрга лаьтте ца верзавайтарца, и дӀавоьллина меттиг ца йовзийтарца. Амма Оьрсийчоьно ца эцна и сацам юьхьара. Масхадов Асланан воӀ Анзор тахана а вац шен ден кош-барзах бацар магийна Ӏаш. Цуьнан оцу хьокъехь лаьтта къовсам Оьрсийчоьнан Ӏедалца тахана а. Эта смута началась с того, когда Дуккха а къаьхьа ирча лазаме хиламаш лелла, дуккха а адамаш ларйитина нехан дегнашкахь, ойланашкахь. Шена къастийначу дешнашца дагахь балан къадорца йоккхуш хезна наха Масхадов Асланан цӀе. Маршо радион тӀаьххьара хаамийн хьоста хилира Масхадов Асланца къамел динарг. Ша велале кхо де хьалха дара цо тхан хеттаршна жоп делча. Тахана цуьнан 70 шо кхачарца доьзна Маршо радионо карладоккху Масхадов Асланан «Маршоназ». Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нохчийн халкъан президент Масхадов. Нохчийчохь болу тӀом сиха саца бахь а, и тӀом кху вайн нохчийн махкара арабаьлла хьесап ду. Ша араболуш бу-кх и тӀом. ТӀаккха уггар Патрушев, Путина а сатуьйсург, хӀокху Нохчийчохь гражданских тӀом хиларе сатуьйсу цара. ЧӀогӀа къа а хьегна цара, чӀогӀа рицкъанаш а дайина цара и тӀом хӀокху чохь баккха. Делахь хир бац-кх хӀокху чохь и тӀом. Цу тӀехь церан вай луур доккхур дац. Цхьана вай гергарчу нехан дуьхьа арадевлла дац вай. ХӀара тӀом беш, гӀазот деш. Делан дуьхьа, дерриге а халкъан дуьхьа ду дерриге а лелош дерг. Цундела уьш берриге а бу вай гергара. Цу гӀазкхаша мел лазийнарг, мел тӀепаза вайинарг, хьалаьцна карахь сецош верг, уьш берриге а вай гергара бу. Цхьа билгало ю, цхьана муджахӀид гергара стаг схьалацар, церан йижаршна тӀекхийдар, церан зударшна тӀекхийдар. Иза баккъал йоккха билгало ю-кх, и мостагӀа сихвалар, и мостагӀа дакъазавалар, и мостагӀа гӀаддайна хьийзар. Толам боккхур бара аьлла сатуьйсург пачхьалкх елахь, и арми елахь, уьш зударшна тӀекхийдар бац, зударех тийсалур бац. И чӀогӀа эхь ю хӀунда. Дала мукъ лахь, дерриге а дика хир ду. Вай ийзадала, я вай тӀех ойланаш я хӀума дац. Вай коьрта Ӏалашо, вай махкара мостагӀа араваккхар, миска нах паргӀат бахар, юха вай хӀокху чохь болчу мискачу нахана тӀе хӀара бала сингаттам богӀур боцуш, и бакъо кхин гӀазкхий хир йоцуш некъ карабар, цу тӀе тӀадам таӀабар. И Ӏалашо ю, Дала мукъ лахь, и Ӏалашо вай кхочушйийр ю. Ӏадика йойла.